¡Mom! ¡Mom! Mi madre preguntándose por qué sacaba tan rápido el champú. Yo con 7 años haciendo pociones en el baño. Yo anotando todo para que no se me olvide. Cuando olvido dónde lo anoté. Sí soy. Yo intentando descubrir la contraseña de mi propio correo electrónico. Mamá, la maestra ya se puso rara. Cuando ves a tu tía la que decía que te ibas a embarazar, pero la que se embarazó fue su hija. ¿Qué tan rápido puedes completar las palabras? Ok. Empecemos con la primera. Culo. Sí, cubo, muy bien. Ahora la segunda palabra. Virgo, Verga. exacto, el signo zodiacal. Sí, claro. Ahora la tercera palabra. Panocha. Pinocho, sí, al que le crece la nariz. Ahora la cuarta palabra. Follar. Sí, forzar. Sí. Ahora la quinta palabra. Ay, no. Lo que nos encanta a todos. Voy a decir comer para no quedar mal. Comer, Claro. exacto. Qué linda te ves esperanzando, cocinandita. Pero te faltó esta criatura maldita. Mira, ven. Oye, estoy en chinga haciendo la sopa, ¿qué? Ven, de volada, ven. Quiero que me des tu opinión. Yo no sé de fútbol. Ven, mira, nada más. O sea, está bien fácil. Le marcaron penal. Le marcaron falta. A tu punto de vista. Pero es que yo no. Nomás lo que es tu punto de vista. A como tú lo veas. Aquí no hay ciencia. Chécate la imagen, ahorita lo van a pasar. Ahí, mira, fíjate. Para ti, ¿fue falta o no fue falta? Y uno así de, pues, o sea, ¿fue falta o no fue falta? Sí, ¿cómo chingados? Mamá, corre, ven. No puedo, ahora estoy haciendo la comida. Pues ponlo en pause. Esto no se puede Qué cabrón. You can't touch this. You can't touch this. Ajá, o sea, así, ajá. Entonces, ahora ella quiere carretera. No, güey, pero como que le haces Ay, como... pendeja, no me sale. Uy. ¡Mamá! ¡Cálmate! Mi mamá. Pero ya te calmaste. Ya llevas una hora ahí, ya no puede uno ni orinar. Mamá, ¿qué pasa? Pinche huevote, órale, ahora. Hola bebés, pues ¿qué creen? Hoy les traigo una broma nueva. Le voy a pintar a mi hermano todo el cabello rubio sin que se dé cuenta. Te voy a grabar porque te ocupo pedir un paro. Necesito grabar un video con este producto.
Pero pues yo no me lo puedo echar porque me acabo de hacer un tratamiento. Te lo puedo poner a ti, es para que se haga suave. Bueno, está bien, pero me... Está quedando poca madre. ¿No es nada malo? Yo jamás te haría nada malo, Renato. ¿Cómo No crees? sé, Rick, parece falso. Ya, pues ya puedes abrir los ojos para que veas lo suave que te quedó el pelo. Para que te enojes. Y no te vuelvo a hablar en la vida. Pues Ay. bikini. ¿Qué opinas del nuevo look del Renato? Melissa, ¿qué le hiciste? ¿Se ve bien? Ya déjenme en paz. Hola, pues hoy les tengo una broma nueva. Es una broma que ya he hecho, pero esta vez creo que es la más realista. Porque hasta conseguí una prueba de embarazo. Si te estoy grabando es porque te quiero decir algo importante y quiero que quede para la eternidad. Te quiero enseñar esto. Es una prueba de embarazo, ¿verdad? Y es mía. O sea, de positivo, ¿verdad? Sí. Melissa, tuviste sexo. Pues ¿cómo ¿Tuviste sexo? ¡Qué cochina, Melissa! ¡Qué atrevida! Pues ¿cómo Yo crees no que me se olvidé lo de sabes? chamacos, puedo ser otra de tus bromas. Pues que esta vez no es broma, te lo tenía que decir, la neta. Melissa, yo no voy a cuidar ese chamaco. Pero si era broma, qué decepción. Oye, Bella, ¿ya terminaste de usar mi computadora? ¿Por qué estás buscando perros pitbull mamados, Bellis? No te van a traer nada por andar de calenturienta. Mira, abuela, va a ser arran pim pim pim, no te voy a mentir. Espérame, ve. Hágame pipí. Mentir, ajá, y luego así. Así, y luego así, o por los dedos no los puedo mover. Pide lo que sea, Bueno, pide lo que sea. ¿qué pido? Ah, ya sí tengo que decir. ¡Abuela! ¡Abuela! ¡Pásame una toalla! Gracias. Pinche cochina, lávate la cola, pendeja.